Scania 2018. Entonces, donde tenemos aquí, este es el aire que ingresa al múltiple de admisión. Aquí tenemos el múltiple. Sí, el motor es igualito. Mira el sensor de presión aquí. Ahí está el sensor de presión, ¿sí lo ves? Sí. Ahí está el sensor de presión. O sea, la instalación es idéntica al articulado que estábamos viendo. Y el purificador de aire antes del turbo. Aquí está el turbo, entonces nos conectamos aquí. Ahí antes del turbo. Magnífico. No, la instalación es sencillísima. Sencilla. Mira que